selle asjaga ennast kurssi viia. Nii, jõutame Karli ka tagasi siia sisse. Hästi, ehk me räägime siis praegu selle sport.ee portaalist dokumentide esitamisest. Ma nüüd logisin siia sisse oma ID-kaardiga ja selle ID-kaardiga alusel jõuan siia oma lehele. Ehk siin on näha minu nimi siin üleval paremal nurgas, eks ole. Siin on näha, mis organisatsioonidega ma olen seotud ja sellepärast teil peab olema oma klubi, kus te olete treener. Ehk treener peab olema klubis. Kui ei ole personaaltreener, ehk füüsilist isikust ettevõtja, siis treener on Eesti Boksiliidu liige läbi klubi alati. Nii. Ja siin ma võin minna oma lehele ja vaadata oma andmeid, mis ma olen siia sisestanud. Nii. Nüüd vaatame, mis siin puuduvad kirjad. Aha, e-posti aadress puudub. Et siin on vaja oma andmed kõik panna. Nii kontaktandmed ja nii edasi. Siis alustan taotlemist näiteks treeneri kutsele ja sisestan siia kõik dokumentid, mis vaja on. Nüüd lähme tagasi. Okei. Siin nagu näete, on siis keskkond, kus te saate esitada treeneri toetusi, ehk treener, kes omab kutsekvalifikatsiooni, siis temale on võimalik see palgasüsteem, ehk Eesti sporditeaduse ja spordikoolituse ja teabe sihtasutus toetab rahaliselt treenerid, kellel on treeneri kutse olemas. Ehk siit lehelt on näha, kellel mis tasemel vastavalt sellele saab siis toetusi. Nii, lähen oma lehele. Sisenen. Ja jätkan. Ja siin lähen spordiregistrisse. Nii. Nüüd siin on näha siis see ajalugu. Nüüd praegu hetkel ma vaatan enda ajalugu, aga võin ka teiste ajalugu vaadata siin. No, mul on selleks antud õigused. Ehk kunasest, mis hetkeni on mul teatud õigused siin olemas olnud. Ütleme, kes taotlevad kutset ja nii edasi, kellel on dokumentid siia sisestatud, seda ma saan kõike siia näha. Nüüd lähme registrisse. Natukene kestab enne, kui ta kuskil edasi liigub. Võtan siit spordiala. Ja siit on näha, kui palju on meil spordirajatisi, kui palju on kehtivaid kutsetunnistusi, kui palju on kutsetunnistus üldse välja antud, kui palju on aegunud. Vaatame boks. Nii, ja siit avaneb kutse komisjoni liikmele siis selline leht, kus me näeme, kuna on kutse olnud. Näed, siin on näha juba noora, et on taotlemas kutset, oled juba esitanud oma dokumentid siia. Siis siin Tõnisel veel ei ole. Ei ole kinnitatud,
aga samuti oled ilmselt dokumendid juba sisestanud, nii et siin on näha. Et kui ma nüüd klikkan näiteks Tõnise peal siin, siis on, no võtame näiteks Ragnari siit. Ragnar ei ole midagi esitanud. Siis kõik dokumendid, mis teil peavad olema, te sisestate oma kontaktandmed, hariduse dokumendid, haridustõendavad dokumendid esitate siit. Ehk keskkool, kutsekool, erialane kõrgharidus, nii edasi. Kutsed, mida te omate, siis töökohad, koolitused, kuna läbitud koolitus, see on siin meil näha. Oma CV peab teil olema siin. Ja sellised asjad, iga üksteist peab siia sisestama. No, ma ei hakka, ma tean, Ragnar enam boksi kutset ei taotle, Ragnarit ma võin siin näidata, aga iga üksteist omab sellist samasugust lehte, kus te saate oma dokumendid siis sisestada. Nii. Nüüd ma väljun siit, näitasin teile selle süsteemi ära. Ja lähme edasi järgmise asjaga. Okei, ehk üleüldiselt, mis see õppekava meile ette näeb? Ma võtsin siit välja õppekava ja selle sisu. See õppekava sisu on samuti näha EOK lehel, õppematerjalide registris. Ja siit võtan box. Ja siin on õppekava. See on mul nüüd lahti. Siit saate endale allalaadiga boksi treenerite tasemekoolituse õpik, mis on küll vana õpik, aga siit saate väga hästi näiteks lugeda ajaloo kohta. Nii. Õppekava näeb siis ette, et me käime läbi Eesti spordi regulatsioonid, boksi sporti Eestis reguleerivad õigusaktid, Eesti Boksiliidu põhikirja ja määrused, EPL struktuuri, liikmete õigused ja kohustused, boksisporti rahvusvahelisel tasandil reguleerivad õigusaktid, VADA, maailma dopingukoodeks, AIBA võistlusmäärused ja need oleks meil siis plaanis homme. Boksi õpetamise metoodika samuti, selleks kulutame 5 tundi, põhilised soovitused ja nõuded treenerile, boksi ja psühholoogilised ja füüsilised omadused, boksi kunsti omandamise põhimõtted, treeningvarustus, õpetamise didaktilised alused, ehk pedagoogika, mis tuleb silmas pidada, kui hakkate õpetama. Treeningtrunni planeerimine, mis jääb ka teile üheks koduseks ülesandeks praktiliselt. Räägime tunni ülesehitusest ja tundide tüüpidest. Samuti ühe nädalase tsükli, reeglina ühe nädalase tsükli, ehk mikrotsükli ülesehitamine. Siis erinevad vanuseastmed, mida silmas pidada kui õpetama boksi ja sekundeerimine ja ettevalmistus võistlusteks. Nii. Siis siin lähevad juba teised tasemed ja kui tuleme nüüd praktika juurde, siis praktikaline boksi õpetamine, sellega oleks meil plaanis tegeleda järgmisel nädalal. Siin käime siis läbi boksi asendid, liikumine, boksi asendis keharaskus ülekandmised, võistlusdistantsid, boksilöökide biodünaamika, löögid ja nende kvalifikatsioon, õiged löögid, rusika asendud, keelatud löögide tegevused, kaitsed, katmani tegevus, mis on uus asi siin, ehk kuidas käsi siduda, ja löökide kombinatsioonid ja vasturünnakud. Nii, ja siis käime läbi tervisekontrolli, traumad, esmaabi boksitreeningutel ja võistlustel. Lisaks sellele, mis te õpite 16 tundi esmaabi, sest seal on seotud juba paljude teiste asjadega, nagu näiteks suhkraigust, diabeet, kõrge vererõhutõbi ja kuidas käituda, kui teie õpilased selle ajal kannatavad. Boksi ja üldine kehaline ettevalmistus, ehk kõigepealt võimekuse hindamine, erinevad testid, jõutreening, kiirustreening, vastupidavustreening ja koordinatsioonitreening. Siis
erinevad treeningu variandid, ehk käime konkreetselt läbi intervalltreeningu, ringtreeningu, natuke crossfit treeningut, jõuarendamist, siis tehnilist taktikalist ettevalmistust, boksimatsi taktikaline plaan. Ja sellega meil see kolmanda taseme koolitus praktiliselt seisnebki. Ehk koolituse lõppedes te teate boks ajalugu, kuidas Eesti õigus normides toimida treenerina ja spordiklubi esindajana, kuidas administreerida spordiklubi, siis kuidas boksi õpetada, pedagoogika, psühholoogia, kehaliste võimete arendamine ja samuti, et te oskate treenerina ka nurgas sekundeerida. Et tegelikult Eesti boksiliidu reeglid näevad ette ja kutsestandard näeb ette, et üldse sekundeerida, siis selleks peab treeneril olema vähemalt kolmanda taseme koolitus läbitud, kus siis vastavaid asju ka õpetatakse. See on reeglite tundmine, reeglite tundmise osas oluline, see on oluline just selle esmaabi andmise osas, et treener praktiliselt vastutab oma sportlase tervise eest ja see on väga suur vastutus, et kui teie sportlasega midagi juhtub treeningu ajal või võistluste ajal, siis esimene, kes sellest vastutab, olete teie. Te peate selleks valdama õiget inventari, õigeid võtteid ja harjutama seda. Treeneri töö on väga praktiline, praktika käigus te õpite väga palju. See, mis me siin teoorias läbi käime, 30 tundi, see on kõigelt põhi selleks, et te võite hakata nagu tegutsema. Siis Eesti kutsestandardi järgi ja Eesti seadusi järgides. Nüüd ma tegin teile valmis väikse ülesande. Ehk kui eelülesandeks oli spordi seadusi läbi lugemine, siis me käime koos teiega siin ühes koos läbi, et mis see siis tähendab. Üks väike harjutus. Ja siin on oranžid pallid ja siis on sinised pallid ja need tuleb oma vahel kokku viia. Nüüd ma sooviks teilt niimoodi vastuseid, et te võite, ei pea ütleme kätt üles tõstma, vaid võite öelda koha pealt, et te mikrofoni lahti ja ütlete, et mis asjad omavahel kokku lähevad. Nüüd kui me kõigepealt võtame treener, siis nendest sinistest me peame otsima õige vastuse, mis vastab treenerile. Kas keegi on leidnud õige vastuse? Mis on treener? See suuruselt teine sportlase ja teisi spordis osalevad isikud juhendav spordispetsialist. Paneme selle siia hästi. Ja haagime need oma vahel kokku. Okei. Okay. Need siin natuke eemale. Ja sportlase ja teisi spordis osalevad isikud juhendav spordispetsialist, kellel on treeneri kutsekvalifikatsioon kutseseaduse tähenduses. Ja see on õige. Võtame järgmise. Mis on... võtame spordiklubi, sest see on meil järgmine asi, mis on treenerile oluline. Mis on spordiklubi? Eraõiguslik juriidiline isik. Nii, paneme selle siia. Eraõiguslik juriidiline isik, mille põhiline tegevus on spordi arendamine. Põhitegevus. Ehk see on siis põhikirjas kirjas. Spordi arendamine. Hästi. Lähme siis spordikooli juurde, ehk spordiklubide juurde on võimalik luua spordikoole ja väga paljud spordiklubid on seda ka teinud, näiteks spordiklubi või boksiklubi Sofronil on oma Sofroni spordikool ja see on eelkõige vajalik, seal on oma õppekava, see on eelkõige vajalik, et treeneri toetusi linna käest üldse saada. Nii. Mis vastab teie arvates spordikoolile? See huvikooli seaduse või erakooli seaduse. Nii, paneme selle siia. Huvikooli seaduse või erakooli seaduse alusel tegutsev asutus. Ja mis see seadus siis on? See on kirjas
See on kirjas haridusseaduses. Ehk haridusseaduses teil peab olema vastav portaal, mille kaudu te esitate spordikooli põhikirja. See on eraldi üksus ja sinna juurde peab kindlasti lisama siis õppekava. Ja seal on ka teatud nõuded, et millised tasemel treenerid võivad spordikoolis töötada. Seal peab kindlasti olema vähemalt üks viienda tasemega treener. Et kui on kolmas tase, siis te üksinda seda teha ei saa. Aga teil peab olema, ütleme, viienda või kuuenda või seitsmenda või kaheksanda tasemega treener, seal vähemalt üks, kes seal juures on. Nii, ma rääksin teile natuke treeneri tööjõukulust. Ja mis see treeneri tööjõukulu siis on? Millega see seondub? Oskab keegi öelda? Nii, kas Mikk tahab midagi öelda? Dopingu reeglite rikkumine. Ei, see ei ole treeneri tööjõukuludega seotud. Treeneri tööjõukuludega nüüd on seotud see. Ehk toetuse suuruse määramisel lähtutakse tema poolt spordialaliidus, spordiklubis või spordikoolis juhendatavate treeningrühmade ja treeningtundide summast. See on siis treeneri tööjõukulu. Ehk treeneri tööjõukulu, millele dotatsiooni annab siis see Eesti spordi Eesti siis spordi ja kutse haridust andev organisatsioon. Nii. Ja läheme siia tagasi. No. Üks moment, nüüd mul see vale leht siin, nii. Ehk osa sellest tööjõukulust maksab siis klubi, kus treener tööl on, näiteks spordiklubi Olümp Maardu Kalev, ja teise osa sellest annab siis sporditeabe sihtasutus. See moodustub treeneri tööjõukulu ja siin on teatud grupid ja teatud gruppide suurused. Näiteks kui sul on 10 inimeseline grupp, siis need võivad olla näiteks algõpetuse grupp. Kui sul on spordimeisterlikkuse grupp, ehk grupp, kus on siis ütleme näiteks olümpiale ettevalmistavad sportlased, siis see gruppi suurus on väiksem. Nii, kaks asja veel järgi. Võtame tööleping või võlaõiguslik leping. Nüüd oluline, väga oluline asi, mis tuli kunagi välja seoses jalgpalliga, kuna Eesti klubid maksid väga palju stipendiumina ja ka korvpalliklubid maksid välja sportlastele stipendiumid, mille pealt riik maks ei maksnud, siis riigi maksuamet hakkas sellele kraesse ja ütles, et kõik need siis stipendiumilepingud on sisuliselt töölepingud. Ja selle pealt tuleb loomulikult ära maksta ka siis sotsiaalkulud, sotsiaalmaksud ja tulumaksud. Ehk see näiteks, kui sportlane sai 10 000 krooni, siis selle pealt peaks ära maksma ka 20% tulumaksu plus sotsiaalmaksu 33,5. Ehk see tegelik kulu tööandjale oleks siis kuskil 16,500 eurot või vabandus kroonidest oli siin jutt. Aga klubid maksid seda stipendiumina. Nüüd see enam võimalik ei ole, vaid tööleping või võlaõiguslik leping tähendab alati sportlasega sõlmitavad lepingud. See ei saa olla stipendiumi leping. Ja spordistipendium ja toetus on siis seotud Eesti Olümpiakomitee
toetustega Eesti olümpiakomitee stipendiaatidega sportlastele, kes valmistuvad ette olümpiamängudeks või on rahvusvahelise tasemega sportlased. Ja see dopingureeglite rikkumine siin sätestab seda, et need sportlased kaotavad dopingureeglite rikkumises tõttu oma stipendiumid, ehk mingi stipendiumid neil enam võimalik saada ei ole. Täpselt samamoodi ka nagu on spordiseaduses punkt olümpiavõitja kohta, olümpiavõitja riiklik toetus, ehk need sportlased, kes on kunagi tulnud olümpiavõitjaks, saavad riigi käest iga kuu toetust. Näiteks Andrus Veerpalu selles toetuses täpselt samal põhjusel ja ilma enam olümpiavõitja toetust ei saa. Nii et väga, väga tähtis asi sportlastele on siis saada läbi tipspordis ilma dopinguta. Väga oluline asi. Nii treeneri eetika seisukohalt kui ka sportlase eetika seisukohalt. Hästi. Lähme Eesti Boksiliidu juhtimise juurde. See on meil järgmine teema. eestiboksiliit.ee leheküljelt leiate Boksiliidu juhtstruktuuri kõigepealt, arengukava, põhikirja, juhatuse otsused. Siin on võistluste tulemused alates 2010 üleval, võistluste juhendid, liikmesklubid, näete kõik EPL liikmed olevad klubid, vastavalt maakonnale, koolitused, kutsaandmise kord, õppematerjalid samuti võid leida siit Eesti Boksiliidu lehelt, need samad, mis ma näitasin teile EOK lehel. Samuti võis määrustik ehk nüüd homne loeng, kui soovite tulla kell 10, käime need koos läbi. Kui soovite need lugeda ise läbi, siis algaks teil kell 12.30 homme, kui soovite tulla kell 10 loengusse, võite tulla või lugeda need ise läbi. 12.30 siis läheme juba õpetamise didaktilist alustega edasi, et siis ma soovin, et te kõik oleksite kohal. Aga jah, siit on need võimalik leida ja läbi lugeda. AIBA reeglid on siin küll vanad ja need on siia üles laetud ja need on inglise keeles. Ehk nüüd kui inglise keele oskus ei võimalda neid läbi lugeda, siis võite tulla kuulama neid eesti keeles. AIBA lehel ehk rahvusvaheline boksiliit, mille liige on Eesti Boksiliit läbi kontinentaalse organisatsiooni ehk EUBC. Euroopa Boksi Konfederatsiooni. Eesti Boksiliit on AIBA liige. Ja need AIBA reeglid seetõttu kehtivad Eesti Boksiliidule. Ja siit AIBA lehe pealt me leiame dokumendid. AIBA Rules and Guidelines. Kui me vajutame siia peale, siis siin me jõuame uute AIBA reegliteni, mis on kinnitatud 24. Oktober 2020. Seal tuli teatud muudatusi, mis on üpris olulised. Seetõttu kõige uuem informatsioon on siin. Eesti Boksiliidu lehel teda veel ei ole. Väga palju erinevaid reegleid on. Mitte ainult võistlusreegleid. Siin on ka VSB, ehk World Series of Boxing reegel, antidopingu reeglid, meditsiinilised reeglid, kohtunike puudutavad reeglid ja samuti erinevad manuaalid. Ehk, mida ma soovitan teil samuti alla laadida ja vaadata, on AIBA Coach Manual, ehk AIBA treenerite raamat. See on siis sama nagu see meie oma, meie Eesti treenerite raamat. Siin te leiate väga palju materjali. Me osaliselt kasutame ka seda meie oma koolitusel, kuna ma olen ise olnud siin selle puhul kaasautor ja seda materjali ka loonud. Ja
Näiteks siin on väga hea materjal, pildi materjal, et milline on poksija seisang, poksija liikumised, sammud ja nii edasi. Et seda soovitan teil alla laadida ja seda tuleme siis ka homme juba kasutama. Aga reeglid oleks hea, kui loete läbi. Ja siis võime need koos läbi käia teiega. Et siia selle peale klikates laetakse teile AIBA reeglid alla, need on inglise keeles, aga need on siis kõige uuemad täiendustega. Ja siit saate endale alla laadida ja siis täpsemalt lugeda. Lähme Eesti Poksiliidu võistlusmäärustiku juurde. Eesti meistrivõistlused on konkreetselt see võistlus, mille Eesti Poksiliit vastutab ja mille ta läbi viib. See on ainukene võistlus, mida Eesti Poksiliit peab läbi viima. Seda ei või läbi viia näiteks klubi oma algatuslikult. Eesti Poksiliit annab õiguse mingile klubile, määrab peakohtuniku ja on alati vastutav organisatsioon selle eest. Klubi võib seda läbi viia, aga ainult Eesti Poksiliidu vastaval ettekirjutusel, et see on Eesti Poksiliidu juhatusega kooskõlas. Eesti Poksiliidu kohtunike kogu annab tehnilise juhendi selleks võistlusteks, kus määratakse ära vanuseklassid, kehakaalud ja võistluste läbiviimise kord, registreerimine ja nii edasi. Et see on päris selline oluline dokument ja selle eest arvestatakse ka punkte, mille eest Eesti Poksiliit siis jagab laiali iga aastaselt kultuuriministeriumilt saadava noortespordi toetuse summa. Mida suurem on punktide summa klubil, seda rohkem saab ta endale siis Eesti Poksiliidult seda raha. Nii, siin on siis selline näidis selle, see on ka mõistlik läbi lugeda, et mis siin üldse on, sellepärast siis te saate küsida minu käest, et mida asja tähendab. Kui te lähete ükskõik kas või näiteks C-klassi noorte meistrivõistlustele, siis te peate vastavalt sellele oskama käituda ja tegutseda. Aga lähme siis juhtimise juurde kõigepealt, nagu teate, Eesti Poksiliidu president praegu on Kalle Klandorf, Tallinna abilinnapea. Juhatuse kuulub 14 liiget, Artur Sinilil, kes on ka praegu peatreeneri kohustused, Gennadi Tolmatšov, Andrei Kostenkov Narvast ja Valeri Konovalov Tallinnast. See on treenerite komission, Artur Sinilil, Gennadi Tolmatšov, Andrei Kostenkov. Kohtunike komission, Aleksander Pahmurko, Jaakob Peterson, Dmitri Melis. Nemad siis vastutavad nende juhendite eest ja kohtunike töö eest Eestis. Nii, aga lähme siis põhikirja juurde. See on nüüd oluline. Ma pean seda põhikirja väga oluliseks. Ma tean, et Eesti Poksiliit on ka varem käinud kohut erinevate sportlastega. Või siis klubidega, kuna need ei ole järginud Eesti Poksiliidu põhikirja. Kui klubi ei järgi Eesti Poksiliidu põhikirja, viib oma algatuslikult läbi mingisuguseid võistlused, näiteks nagu, ütleme, olid siin mitte Tartus peetav underground, see on Eesti Poksiliiduga kooskõlastud, aga Tallinnas ööklubis läbi viidud underground üritus, mis ei olnud Eesti Poksiliiduga kooskõlastud, kus viidi läbi klubis poksivõistlus paljaste rusikatega või vähemalt ei olnud seal poksi määrustike järgitud, siis nemad loomulikult said Eesti Poksiliidu käest ka selle eest natuke nuuhelda. Kui need võistlused oleks läbi viinud Eesti Poksiliitu kuuluv klubi, siis oleks Poksiliidul õigus see klubi enda seast välja arvata ja määrata sellele klubile ka trahv. Kõigepealt asjad, millest ma rääksin. Eesti Poksiliit on kõigepealt AIBA liige läbi EUBC ehk Euroopa Poksikonfederatsiooni.
ja boksija. Boksijad on kõik boksijad, kellele on treeningu ja võistlusloa ehk boksija litsentsi andnud AIBA liikmeks olev rahvuslik föderatsioon, mida on siis Eesti Boksiliit. Ja kõik boksijad peavad võistlustel osalemiseks esitama AIBA boksija raamatu, millel on siis kehtiv arsti viisa ja mis on registreeritud Eesti Boksiliidus. VADA ehk rahvusvaheline antidopingu koodeks on oluline, tähendab kõike seda peab siis Eesti Boksiliidu liikme organisatsiooni sportlane jälgima. VADA reegleid ei tohi kasutada spordis keelatuid aineid ja võtteid. Eesti Boksiliit ehk EPL on Eesti raskejõustiku ja veespordiliidu järelkäija, mis asutati siis 1923. Ja Eesti Boksiliit on siis taastatud peale Nõukogude Liidu või õigemini enne Nõukogude Liidu lagunemist. Nii, vabandust, natuke eksin aasta arvuga. Liit on 1920 aastal asutatud Eesti kerge, raske ja veespordiliidu õigusjärglane. Nii. Ja esindab siis Eesti boksi maailmas ja arendab boksi Eestis. On Eesti olümpiakomitee liige. Liidu eesmärgiks ja tegevuseks on boksi arendamise kaudu tipp- ja võistlusspordi tasemel sportlike eluviiside propageerimine, ehk ka terviseboksi, üldiselt boksi harrastamist riigi elanikkonna seas. Ja boksi kandepinna laiendamine, mida me siis teeme läbi uute klubide loomise. Ja mis siis kõige olulisem Eesti Boksiliidu jaoks on see, et ta viib läbi Eesti meistrivõistluseid, aga koostab ka liidu edetabeleid ja määrab liidu esindajad rahvusvahelisteks võistlusteks. Ehk ainult läbi Eesti Boksiliidu kinnituse saavad võistlejad osaleda rahvusvahelistel võistlustel väljas. Kui te lähete välismaale turniirile, siis klubi peab informeerima sellest Eesti Boksiliitu. Kui osaletakse meistrivõistlustel või tahetakse osaleda Euroopa meistrivõistlustel, siis see registreerimine käib ainult läbi Eesti Boksiliidu. Iseseisvalt sinna registreerida ei saa. Eesti Boksiliidu peatreener vastutab siis tipp- ja võistlusspordi võimaluste kohase ettevalmistuse eest ja osavõtlust rahvusvahelistest võistlustest. Nii. Samuti on Eesti Boksiliidul õigus autasustada ja stimuleerida spordi liikumise arendamisel silmapaisnud isikuid ja organisatsioone. Ehk Eesti Boksiliit, mäletan veel, kui Kalev Kallo oli president, siis kui keegi kuskil millegagi korda sai, siis Kalev Kallo käest sai ümbriku. Ümbriku sees oli ka midagi. Oluline teie jaoks teada. Liidu liikmeteks võivad olla juriidilised isikud, mitte eraisikud. Ehk mitte tulundusühingutena tegutsevad spordi- ja boksiklubid, kes tunnistavad ja täidavad käesolevat põhikirja. Liidu liikmete põhikirjad peavad olema kooskõlas käesoleva põhikirja ja AIBA eeskirjadega. Liidu liikmesklubi liikmed saavad kuuluda liitu ainult oma klubi kaudu, ehk teie kui treenerid, kohtunik kui kohtunik, sportlane kui sportlane võib olla esindada Eesti Boksiliidus oma klubi. Nagu nägite, mina oma selle spordi andmekogu avamisel oli registreeritud Tartu spordiklubi Combat, mis praeguseks ajaks küll tegeleb põhiliselt kickboksiga, aga on ka olnud boksiklubi. Nii, ja see klubi peab siis olema Eesti Boksiliidu liige, maksma Eesti Boksiliidu maksu ja ainult selle klubi liikmed saavad osaleda Eesti meistrivõistlustel. Ja kui klubil on näiteks aastamaks maksmata, ja siis see tähendab seda, et sportlane võib osaleda võistlustel, kuna klubi on liidu liige, aga peab maksma eraldi osalemismaksu. Liikmed, kes ei ole mitme aasta vältel maksnud aastamaksu,
need võidakse Eesti Poksiliidust välja hääletada. Nii. Spordi Eesti Poksiliidu liikmetel on õigus osaleda ja esindada liidu kõigil üritustel ning tegevustes. Samuti on teil võimalus osaleda teie klubil, igal klubil üks esindaja Eesti Poksiliidu aasta koosolekul, kus siis kinnitatakse Poksiliidu aruanne ja valitakse juhatuse liikmeid, valitakse president ja nii edasi. Aga liidu liikmed on kohustatud jälgima liidu põhikirja ning teisi valitavate organite ja juhtide poolt oma pädevuse piires kehtestatud akte. Kui neid mitte täita, siis see võib viia spordiala maine kahjustamiseni ja see võib samuti siis viia selleni, et teid arvatakse Poksiliidust välja. Siin on liidu juhtimisest ja järelvalvest. Nagu nägite, siis meil on praegu 5 juhatuse liiget ja president. Ja siis on erinevaid komissione, treenerite komission ja kohtunike komission ja samuti arbitraaskomission, kus siis vaadatakse üle erinevad vaidlused. Liikmetel on õigus osaleda siis üldkoosolekul, kus võidakse viia siis erinevaid muutusi põhikirja vajadusel. Ja see on selline, ütleme, juriidiline asi. Meil on teatud treenerid, vanemad treenerid, kes enam-vähem teavad seda peast. Teil päris pähe ei pea õppima, aga hea on teada neid asju, kui lähete juba, ütleme, aasta koosolekule ja siis on oluline, et te teate, mis selle järgi toimuma peab. Nii. Siin on siis päris pikk dokument. Aga see siis sätestab Eesti Poksiliidu liikmete kohustused ja nõuded ja õigused Eestis poksiga tegelemiseks. Eesti Poksiliit on siis kõrgem organ, kes seda järelvalvet samuti teostab. Eesti Poksiliidust kõrgemal pool on Eesti Olümpiakomitee ja sealt edasi siis Eesti Kultuuri- ja Spordiministeerium. Nii, sellega siis võibolla enda osa tänaseks lõpetaks ja panen nüüd